Үтүө киэһэннэн күндү күөх экранынан көрөөччүлэр, дьэ үлэ үөрэх нэдиэлэтэ түмүктэммитинэн барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ, үүттээх чайгытын куттун, сымнаҕас олбохтоох дьыбааҥҥытыгар күөх экран иннинигэр олорун, эһигини кытта үгэс быһыытынан тахсар хас бээтинсэ аайы тахсар уонна биэрии ыытааччылар Микита Аянитов уонна Зоя Сылгытова үтүө киэһэнэн буолуохтун үтүө кыгаан Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүнэн уонна биэриинеттэн иилээн хагалаан биһиги ыытыахпыт. Оттон үгэс быһыытынан биэриибит иннигэ биһиги оонньуу ыытааччыбыт. Көрөөччүлэрбитигэр анааммыт оонньуу ыытааччыбыт. Дьэ ол курдук бастакы это биир ыйытылаахпыт. Ыйытыыбыт буоллаҕына Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо сүрүн геройдарын ааттаталааҥ диэн. Ата саха саха тылынан уус-уран айымньыта кылаан чыпчал олоҥхо буолар, онон хас биирдии саха киһитэ олоҥхо Ньургун Боотур олоҥхону билиэхтээх диэн. Ол курдук ыйытыыбыт хоруйдарын WhatsApp нөмергэ ыытаарыҥ 8914 279 22 62. Ити экраҥҥа көстөр QR кодка буоллаҕына эппиэти ыытаайаххаҕыт, не буоллаҕына аһаҕас кэпсэтиилэр диэн. Онон күндү оҕоттор хоруйгутун WhatsApp нөмербитигэр ыытаргытыгар. Онон күндү оҕоттор биһиги көрөөччүлэрбитигэр сүрдээх үчүгэй бэлэхтээхпит дьэрэ. Көрдөр эрэ бэлэхпит. Бэлэхпит бу жемчуг диэн киэргэл маҕаһыыныттан сүрдээх үчүгэй кэрэ оҥоһуулаах бэлэх күүтэр кыайыылаахпытын. Онон ити Микита эппитин курдук QR кодка ыыппаккыт, онно кэпсэтэбит, сүбэ-ама биэриэххитин ыытыаххытын сөп. WhatsApp номерыгар эппиэккитин күүтэбит. Ким бастакыннан дьэ элбэх сөптөөх эппиэти сүрүн дьоруойдары ааттаталаабыт сүрдээх үчүгэй бириис кэтиксиэҕэ. Бүгүн доҕоттор оттон уонна биэриибит бүгүҥҥү темата буолуоҕа уонна ыалдьыттарын этиэхпин баҕарабын. Ийэ тыл сүмэтин, сүөгэйин эттэригэр ханнарыгар иҥэриммит, төрүт үгэһи өрө тутан илдьэ сылдьар сылдьар дьон Ыалдьыттыахтар, онон күн доҕоттор, билигин кыратык интернет ситимиттэн сахалыы ырыаны истиэххэйиҥ. Алласпар көсүйөрэ аймалхан түһэрэр Күрдалга күөргэн Дьэррэйэр үтүөкэн да эбит, үскэбит, эйгэбит, күрэгэй ялар Аллахым. Дьэрэ доҕоттор уонна бастакы ыалдьыппытын биһи студиябытыгар ытыһынан таһынан көрсүөххэ көрсүөххэйиҥ дьэрэ. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ үгүс көрөөччүлэр баар билбиттэрэ буола Сардана Осипова. Сардана мас тардыһыыга Российскай Федерация спордун маастара. Ону таһынан армлифтинга норуоттар икки ардарылынааҕы кылаастаах спорт маастара. Дьэрэ, үтүө киһинэн. Үтүө киһинэн. Дьэрэ Сардаана. Эссе Сардаана сахалыы отой олус үчүгэй ааттаах эбиккин. Аха, уонна көрөөччүлэрбитигэр дьэ хантан сылдьаргын бэйэҥ тускунан кэссэ. Бэйэм буоллаҕына Нам улууһуттан сылдьабын, Граб биэригиттэн. Улахан семьялаахпын. Хэттиэбит. Бииргэ төрөөбүттэр? Бииргэ төрөөбүттэр сэттиэбит. Түөрт кыргыттар уонна үс уолаттар. Мин иккис оҕо буолабын. Миигин Сардаана диэн аттаабыттара. Ииппит аҕам Сергей уонна ийэм Сөбүлэһэн баран, саамай сөбүлүүр Саха сирин кыһыл кинигэҕэ киирэн баран Сардаана диэн сибэккини аатын биэрбиттэрэ. Наһаа үчүгэй дии, Сардаана. Аха. Сардаана бэйэҥ оттон спортсменкаҕын, оттон. Эккин хиҥҥин иирэ талаҕа имитэр курдук эрчийэҕин, онон спордунан дьарыктанар буоллаҕын дьэ. Күннээҕи олоххоттон спордунан хааланар, спордунан түмүктэнэр буоллаҕа дии. Спорт туһунан кыратык кэпсэтиэххэ эрэ. Кэпсэтиэххэ. Ити эйгэҕэ дьэ хайдах кэлбиккиний? Киһи холобур ыраахтан да чугастан туран аһардаан маннык гыннаҕына бары гына көрүй. Да да Микита быччыгыттааҕар улахан Миин этэ да барбаккын буоллаҕа. Дьэ, ол туһунан спорт эйгэтигэр хайдах кэлбиккиний? Оҕо сааспыттан спордунан дьарыктанабын. Аан бастаан чэпчэки атлетиканан дьарыктанар этим. А так, иһин биир оскуолаҕа сылдьан, туох баар күрэхтэһиигэ миигин бастакы тренерым, учууталым Софронов Александр Николаевич туохха барытыгар ыҥырар этэ. Онно ол курдук кыттар, кыттар, кыттар этим. Онно бастакы самый сөбүлүүр спордум, конечно, чэпчэки атлетика этэ. Ол курдук оҕо сааспын туох барытын республика чемпионаттарын, республика араас күрэхтэһиилэри кыттар этим. Онно ол кэнтэн студенны кирэн баран эмиэ чэпчэки атлетиканан дьарыктанар этим. Колледж культуры үөрэммитим. Колледж культуры үөрэммитим дии. Режиссерга үөрэммитим. Хайа, это творческая киһи. Эн эйгэҥэ камера, студия. Оннук үчүгэй байтык үөрэнэ сылдьан баран спорт спортпун тохтоппокко күнэ дьарыктанар этим. Сарсыарда аайы үөрэх иннинэ стадиоҥҥа сүрэ барар этим. Ол курдук тохтообокко дьарыктанар этим. Уже кэргэн тахсан баран чэпчэки атлетика кыратык второй плаҥҥа түбэһэн баран тугар атыны боруобалаххын барбыт тугур атыны боруобалаан баҕарбытым Оннук курдук тустуунан дьарыктаммытым. Оо, өссө дии тустуунан. Тустуунан дьарыктаммытым аха. Ол курдук туох араас да спорттар бааллар этилэр. Баскетбол, араас игровой футбол, игровой оонньуулар бааллар этилэр, дворовой футбол оонньуур этим, гиирэ да бараҕар этим. Онноҕор биирдэ фитнес фитнес бикини да кыттыбытым, кроссфитка да кыттыбытым. Араас күрэхтэһиилэргэ Арааһа барытын боруобалаабыккын. Онтон холобур ити араас спорт көрүҥнэрэ бааллар дии. Бааллар холобур. Худурга оҕустар. Волейбол, баскетбол да. Онтон тоҕо эрэ холобур эн уустуктарын, ыарахаттарын булан ылбыккын дии. Бу армлифтинг да буоллун, мас тардыһыы да буоллун тустуутугар тиийэ диэби курдук. Ыарахан. Аны хайдах талбыккыный? Тимирдээх, туохтаах. Оттон тустууга наһаа өр дьарыктамматаҕым. Ол курдук примерно үс сыл ин быһалаах дьарыктаммытым. Икки чемпионат России кыттыбытым. Улахан куоракка Красноярска диэн аннараатах биллэр биллэр киһиэхэ дьарыктанар этим. Завьялов Александр Иванович диэн миигин дьарыктаабыта. Ол курдук икки чемпионат России кыттылааҕым. Ол кэнниттэн тустуу кэнниттэн Саха сиригэр кэлэн баран этиэхпин баран Тааттаҕа олорбутум. Ол иһин сахалыы олох үчүгэйдик үчүгэй байтык саҥарар этим. Билигин кыратык баҕар саҥам кычан хаалбыт боло туох практикам аҕайах ол курдук олох Тааттаҕа олорон баран үчүгэй байтык туох сахалыы кэпсэтэн сахалыы саха тылын сөбүлээн оннук олорор этим ол кэнтэн Красноярскайтан тиийэн баран Саха сиригэр дальше барахтаах этим тустууга Только оннук буолбут, атаан барбакка хааллым. Онно миигин дьэ Тааттаттан Стрекаловскай Петр Петрович миигин мас тардыһыыга кыттаан да диэтэ. Аа кыттыам диэтим, биһиэхэ биэс биэс киилэҕэ кыыспыт тиийбэт диэтэ. Кыттаҕын да, аа кыттыам диэтим. Ол, ол курдук 2015 сылга декабрь ыйга аан бастакы улахан күрэхтэһиигэ кыттыбытым. Кубок Федерации буолбута. Үчүгэй бадык кирбитим. Просто эффект на диэн курдук. Ол кэнниттэн холобур хаҕаламмыта диэххэ сөп. Уонна бу көрөөччүлэр интэриэһиргээбиттэрэ буолуо видео көһүннэ сюжет. Онно бу сүрдээх ыарахан штанга көтөҕө турар. Ити хас киилэлээҕий? Жимантын Присед буолбута да? Аха, быһа холоон. Атын максимальный приседым. 130 киилэ этэ. Становая тяга 160 киилэ этэ. Жим лежа 80 киилэ этэ. Ол курдук дьарыктанар этим. 2016 сылтан холкултук олох хөбүлээн мастардыһыны олох талан баран дьарыкпын 2016 сылтан саҕалаатым. Дьарыктана саҕалаатым. Ата мастардыһыта холобур хаха ки хас биирде хаха киһитиэр отой чугас чугастык иҥмит буолуохтаах олордугун онньуутугар даҕаны би олус хөбүлээн көрөр көрүҥмүт. Оттон холобур тус олоххуттан ыйыттахха баар ким эрэ интириэһиргээбитэ буолуо кэргэниҥ нууча дуу, саха дуу? Кэргэним саха этэ. Оны мин билэрбинэн хардаана бу тас дойдуга итии соҕуруу дойдуга олоро сылдьыбытын дьон да эмискэ хайдах баран хаалбыт тиийэн хааллын. Атын ол туох мастардыы, барыта мастардыы. Спорт, спорт ана биирдэ спорт. Мастардыһыыга, күрэхтэһиигэ баран араас дойдуларга сылдьан океан дөҥнөҥө барбатым. Ол курдук улахан күрэхтэһиигэ барбытым. Онно хаалан хаалым. Онтон холобур ити тас тас дойдуларга сылдьаҥҥын мас тардыһыытынан дьарыктана сылдьыбыт, дьарыктанаҕы дьарыктанаҕын диэ. Ону сылдьаҥҥын оттон төрөөбүт төрүт үгэскин тутуһар этиҥ дуо? Тутуһар буллаам дьэ. Хим биир кэлэн баран туох баар туох туох диэр диэххэ обрядтарын көрдөһүүлэри сахалыы үгэстэри сиэри-туому сиэри-туому тутуһар этим аннараатах даҕаны саха дьоно элбэх бааллар олох үчүөйдүк онноҕор аннараатах улахан туохпутун умнубакка ыһыах тэрийэллэр. Араас, араас дойдуларга ыһыах тэрийэллэр. Ол курдук биһи саха дьоммут аннараата холорон сылдьан саха сири умнубаттар, сиэрдэрин томнарын тутуһаллар. Биһиги даҕаны спортсменнар наар сирбитин аһата сылдьабыт. Ол курдук Күүс өйөбүл баар буолбут курдук буолар да. Хайдах эрэ Ыраах чэпчээбит. тас дойдуга сылдьан эссе киһи холобур хахата бэргиир диэбиккэ дылы уонна хахалы тылынан хаҥарыан баҕарар дойдутун ахтылҕана эмиэ күүһүрэр улаатар буолу. Оннук. Ол курдук даҕаны бэйэбит даҕаны атын дьоннору саха тылыгар үөрэтиэхпитин баҕарабыт. Эссе диэ. Аа, хөп. Интириэһиргииллэр, туох бу тыл хайдах сахалыы диэн буолар, ин диэн курдук ыйыталлар, даже кыратык үөрэнэллэр, ол курдук интириэһиргииллэр. Интириэһиргииллэр саха тылын. Биһи опсанан мас тардыһыы диэ, мас рестлинг саха сириттэн төрүттээх. Төрүттэннэҕэ дии. Аха. Онон иһин Ол иһин ити онноҕор бэлэм чэ ити саха тыллара булла диэ. Олор бэлэм чэ Ити тыллары туох баар аан дойду дойдуларга билэллэр уонна тутталлар. Ол иһин интириэһиргииллэр, туох сиэр тумнаахха диэн ыйыталлар. Онно көрдөһөллөр даҕаны баһаалыста ити күрэхтэһии иннинэ кыратык алгыс тылларын этэҕин дуу, туох обрядкын көрдөрөҕүн дуу диэн көрдөһөөччүлэр. Биһи Микита Лейн кыратык этиэхпит да быһата эйин быһабыт кэпсээҥҥин. Көрөөччүлэрбит интириэһиргиир боппуруостарын бу быһа эфирга эйиэхэ оны ыалдьыттарбытыгар эрийэн тиийэн биэриэхтэрин хэп, холобуртук интириэһиргииллэрин дуу, холобур эйин Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Төрдөн 2 38 97 нүмергэ эрийэҥҥит Сарданаҕа эмиэ быһа ыйытыгытын ыытыаххытын сөп. Онон күн доҕоттор билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Болҕойуу тохтобул. Каждое мое утро начинается с завтрака. Сегодня это быстрый скрэмбл, когда спешишь. А иногда хочется себя побаловать жареным сэндвичем с обилием сыра. Выходной день у меня начинается с легкого и простого салата. Подготовьте ноги к лету. Прием флеболога под контролем УЗИ ног за 1000 рублей. Скажи варикозу «нет». Звони 319 019. Строительный дискаунтер «Слон» снижает цены. Обои 399 рублей, линолеум 199 рублей, ламинат 590 рублей, кварцвинил 999 рублей, ковролин 500 рублей. У «Слона», пожалуй, лучшая цена. Приобретайте морозостойкие термодвери 7 дверей СТАН в наличии и под заказ, разработанные по своим технологиям, с учетом климатических особенностей Крайнего Севера, опытом работы в городе Якутск 20 лет и гарантией 2 года. Стань счастливым обладателем нового трактора «Кентавр Т-244 Про» только в Саха спецтехнике. Только до конца этого месяца. Всем подарки и скидки на оборудование. Наш адрес Якутск, Чернышевского, 100Д. Ваша квартира в микрорайоне Звездный с полной отделкой по цене от застройщика. Бронируйте уже сейчас. Звездный. Место, где хочется жить. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Юрий Алексеевич Гагарин аатынан типографията сандал сааһынан эҕэрдэлээн, хас баҕар тиражтаах кинигэни оҥорууга 30 бырыһыаннаах чэпчэтиини биллэрэр. Түгэни мүлчү тутумаҥ 219 611 нүөмэрдээх төлөпүөнүнэн онлайн форматынан сакааста биэриҥ. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Күндү көрөөччүлэр, биһиги санатан этэбит, быһа эфиргэ үлэлиибит. Түр Нөмөр көстүөҕэ ыйытыыларгын 42 38 97 нөмөргө эрийэҥҥит быһа биэриигэ кыттыһыаххытын сөп. Ол үчүгэй тема быһыла, оны бии долгуйдубут Дьэрэ, салгыы билигин оттон эмиэ биир ыалдьыппытын ыҥырабыт Евгения Шамаева. Дьэрэ күн доҕоттор, студияҕа күүтэбит. Дьэрэ Евгения. Дьэрэ үтүө киэһэнэн. Манна кэлэн оллор. Олбоххо олорунан кэбис. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Дьэ уонна саха киһитин сиэринэн хантан хааннааххын, кинтэн киннээххин тута билиһиннэрэн кэбис. Аа, мин буолла бэйэм Орто Халыматтан төрүттээхпин, Сылгыгытар диэн дэриэбинэттэн. Кылгастык бэйэм супунан кэпсиир буоллахпын сөп. Хантан маннык нучча эрэйдээх кэлбит диир буоллахха. Мин икки өттүттэн, ийэм да өттүттэн, аҕам да өттүттэн нуччалар бааллар. Эһэм ийэм өттүттэн Саратовтан кэлбит, мин эбээбин көрсүбүт, ийэбин оҕоломмуттар, онтон мин кэлбиппин деп таптал онтон аҕам өттүттэн хос мин хос эбээм, эһээм Алдантан кэлбиттэр эбиттэр. Оннук курдук эмиэ Аха, сөп. Онтон эн бэйэн орто Халымаҕа төрөөбүтүн? Халымаҕа төрөөбүтүм. Аха, төһөр олорбуккунуй, оскуоланы онно бүтэрбитин? Аха, төрөхпүттэн онон орбутум, оскуоланы онно бүтэрбитим. А так, биһи бэйэм дьиэ кэргэммэр үспүт, эдьиийдээхпин, убайдаахпын, ким даҕаны нучча буолбатах, бары оннук эрэйдээхпит. Баһанай, сахалыы Итиибит сахалыы. Тулалыыр эйгэҥ оттон хайдаҕый даҕаны бэйэн эмиэ оннуккун диэн буолаҕа дии. Оччоҕун Евгенияны кыр эрдэҕиттэн отой сахалыы Сахалыы, сиэрбит томут барт сахалыы, итиим сахалыы. Онтон холобур бэйэҥ тускунан ыйытар буоллахха, холур тугунан дьарыктанаҕыный, тугу үлэлиигиний билигин? Дьоллоох Стоматология үлэлиибин. Стоматология үлэлиибин, салоҥҥа үлэлиибин, макияж. Салоҥҥа визажист. Ачыгай хоруттары хаһапта хардаана тиийэхпит кырааскалта кэрэ сэбэрэ оҥотторо. Дьараттан Евгения бэйэҥ оттон сахалыы кинигэлэри төһө ааҕаҕыный? Мин хаамай сөбүлүүр ааҕар кинигэм диэн Төлкө диэн сөбүлүүбүн. Николай Якутскай кэнниха ити таҥ хаһаҕына аамастыка хайаабытым онтуола хайдара интириэһинэ баайта. Эппиттэр наһаа интириэһинэйтэ ол иһин наһаа сөбүлээбитим ол иһин полностью аахпытым. Ата бу Евгенияны көрдөх отой ытарҕаҥ холобур онноҕор сахалыы эбит. Сахалыы барта сахалыы. Это маны хотугу темалаах. Таба. Бэйэм хоту буоламмын, тыа кыыһа буоламмын ичэ. Төһө дойдугар төһө бара сылдьаҕыный холобур текистэлек бу таһыан ылахпайын ди били. Бу хайын бара сылдьыбытым алта сыл буолан бараммын, уонна бу арбатаҕын 13 сылаҕа дойдубар ыллыы барар Ээ, эсер ырыаккын. Аха. Хөбүлээн жарык холобур хөбүлүүр жарык Оттон айар тутар куттаах, ырыаһыт куттаах буоларын биэрэбиккин. Онто бэйэҥ эми ырыалары аяҕын ду ырыаны? Ох, айбаппын. Оҥороллор ааҕа бэлэм ырыалар диэн курдук. Биир тохторум оҥорон биэрэллэр дии. Сахалыы ырыалары ханнык ырыаны ордук сөбүлээн толороҕунуй? Батаан ырыалар айылҕа диэн курдук. Тыа. Онтон ырыаһыттары? А? Холобур сахалыы ырыаһыттартан кими ордорун сөбүлээн истэҕиний? Сеул. Ээ, хайа Сеула Сеул үчүгэй. Күнәй кол хасырдаттан кол. Ээ, эссе биһиэхэ студиябытыгар звонок кэллэ. Көрөчүн, көрөчүн күттүһэр үчүгэй киһинэн. Үчүгэй киһинэн саҥар. Тааттаттан итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Ээ, Тааттаттан эҕэрдэ. Таайдахпына Сардаана Сардаананы күөх экраҥҥа көрөн олуһун диэн астынан олоробут. Спорт эйгэтигэр улахан ситиһиилэммиккинэн уонна оттон бастакы идэн культура эйгэтин үлэһитэ буоларгытын быһыытынан ити бэйэн этэн аастын, атын дойдуларга, тас дойдуларга сиэр-туом, алгыс ыйыталаһаллар, туоһулаһаллар диэн онон хомус Хомуһунан оонньооҥҥун дуо, оһуохайга оһуохай этээччигин дуо уонна ити Махтал. Бу көрөөччүлэрбитигэр звук хүтэн хаалбыт бастакы холобур кэпсэтиини, ыйытыыны иһиллибэтэх. Тааттаттан эриэн кэллилэр, Сардаанаҕа отой эҕэрдэ диэтилэр, культура үөрэхтээх буолан бу ыйыттылар атын эйигин баха культура үөрэхтээх диэтилэр уонна Ону сэргээбиттэр, сөхпүттэр, махтайбыттар. Уонна хомуска дьэ бу онньоон атын дойдуга сылдьан хомускун илдьэ сылдьыбытыҥ да оонньообутуҥ да дииллэр. Оһуохайгын этэ сылдьыбытыҥ да диэтилэр. Атын омук дойдуга хомус илдьэ барбытым, хомустаабытым, оһуохайдыр идээтим, только хатан, конечно, оһуохай бэйэм хайаабаппын, ыппаппын, но туох оһуохай буоллаҕына наар кыттабын. Хайаан да киирэн кыттар Дьэ, олус үчүгэй. Чаби биһи кэпсэтиибитин Евгениялыын халгыбыт. Эриэн тиэн кэлбикитер махтал, өссө күүтэбит. Телефон номера экраҥҥа көстөн турар. Уонна QR кодунан эмиэ кыттыһан, сүбэҕитин амаҕытын кыттыһыккытын сөп. Дьэ, Евгения, оттон бэйэҥ саха тылын оттон сахалы тылын, саха фольклорун, культуратын эккэр хааҥҥар иҥэрэ сылдьар буоллаҕын дии. Онон ордук ханнык фольклор көрүҥүн чугастык ылынаҕын бэйэҕэр? Фольклор көрүҥүн. Олоҥхо дуу, оһуохай дуу. Оһуохай, оһуохай сөбүлүүбүн. Хомус игин хомустуулар наһаа сөбүлүүбүн. Ыһыах ыһыахха сөбүлээн сылдьаҕын. Сылдьабын. Халадаай көтөҕүй, көтөҕүн. Олоҥхо ыһыахтарыгар төһө кэрийээччиҥ олоҥхо ыһыахтарын? Тан кэрийээччим. Сөп. Так. Сэриэн быстан хаалла. Дьэрэ Евгения, эттиҥ сиэй уолу сөбүлүүбүн диэтин. Аха. Ото бу холуур эн ырыаларгын холобур чугас доҕотторгор дуу, дьиэ кэргэҥэр ханналыыгыный киэҥ эйгэҕэ тахсыбытын дуо холуура интернет ситимигэр Бу ааспыт сылга аан бастакым тахсыбытым улахан ханаҕа. Оннук долгутуулаах этэ. Эстрада ырыһыттарын кытта таҕыстаҕым дии аан бастакыбын. Но хайдара Еще кыттыбытым диэхпин сөп. Миэнэ эбит диэн чувствуйдаабытым. Долгуйбутум аан бастакы ыйы быһа долгуйбутум. Онтон тахсан бараммын, гына тахсан бараммын, миэнэ эбит диэн бараммын чугастык хайаабытым. Аха, хөп. Онтон холобур эн эйиэхэ оҕо эрдэххиттэн иҥэрдэхтэрэ дии хакатылына хакатыл хакалы ииппиттэр. Онтон холобур хатаан хаҥарбат, холобур омуктуу биитэр нуучча эрээри хахалы отуй билиэн баҕарар. Оннук киһиэхэ эн тугу Хүбэлиэҥ этэй туохтан хаҕалыырый холобур? Сахалыы кинигэлэр дааҕын диэм этэ, журналлары эҥин. Курдук. Холобур бу маннык элбэх түгэҥҥэ түбэһээдьибитим хөп. Маннык кэлэбин уонна нучча көрүҥнээх дьону кытта истэн бараммын извините иҥнэрин ахпына хайдах булаҕын мин сахабын индиэчилэр. Оннук тиэн эһиэхэ төһө элбэхтэ төһө элбэхтэ түгэҥҥэ Кыалла кыалла нууччалыы хаҥар кырдык кэпсээҥ эрэ. Тан наар оннук түбэһэллэр аха оннук олох ынырык тух тугур ыйытаара гыналлар тылларын аллата аллата нууччалыы саҥара сатыыллар барыстыгынан мин сахалыы өйдүүбүн ээ диибин ээ да дииллэр олох нуучча сирэйдээххин бытта дииллэр Мин бэйэм Сардаана диэн аттаахпын, өссө Сардаана диэн аттаахпын Атын миэхэ хоруобун оннук буолбута дии. Манчаарыга көрсүбүтүм, бастакытын Сарданалыын билсиһиннэрбитим. Дьарыктан эретибит, ата биир кэмҥэ Сардаана да дьүөгэлэрим миин билсиһиннэрбиттэр. Кыһалла кыһалла отой здравствуйте, ой туох баар нуучалыы туох отой билиибин барытын киллэрэн Сардаана оо Зоя хахалыы түүбүн диир. Аха. Маннык киэн ыйытыы баар. Холобур бэйэлэрин тылларын били маннык хахалар хахалар да буолбатыннар атын атын омуктар уопсайынан омуктар бэйэлэрин тылларын билбэт дьоҥҥоттон туга тиэтигити оннуттан хайдах сыһынаҕа дьоннукка? Мин санаабар биир бэйэм төрөөбүт тылгын билиэххэ наада дии саныыбын. Биир саха иһигэр төрөтөхпүт Наһаа хаһы тылын эмиэ билиэхпитин наада. Төрөөбүт тылбыт буоллаҕа дьэ ийэ тылбыт. Вот. Холобур, Евгения бэйэҥ орто халаматтан ыдьаҕын, аны бу уопсайынан ханнык баҕар тылга диалект диэн баар, говор диэн. Аны холобур, түөлбэ тыллара араас Ханнык ханнык түөлбэ тылын бэлиэтии көрдүн? Холобур, соттор диэни балаһыанта диигит, акаары диэни саарыҥы диигит дии көрдүк да. Оннук төһө элбэҕи көрдүн холобур бу киэҥ эгэ Дьокуускай куоракка кэлэн бараҥҥа? Элбэх аха. Сорохтор өйдөөччүм уоҕа. Ту ааттаах ин диэн биһиэхэ, например, хайгыллаах ин диэн курдук тылбыт араас арааһынай. Аха. Күндү көрөөччүлэр, биһиэхэ звонок бар. Истиэххэйин. Саҥарабыт, үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэнэн уонна передача көрөөччүлэр Саха сирин олохтоохторо мин Дьулуур диэммин Дьокуускай куораттан дьоллоох Дьокуускай куораттан эһиэхэ тиийдим. Дьэ, үтүө киэһэнэн. Ыытабаа уруй айхал наһаа үчүгэйдик бу передачаны ыытаҕын. Махтал. Ити партнерга эмиэ үчүгэй бара маҕан кроссовкалаах красавчик эбит. Э, махтал, олус үчүгэй. Кырада хайҕабыл уонна ыйытыыбыт. Бу Женялаах хардана мин үчүгэй баҕайы маннык баҕа санааны диэхпин баҕарабын. Билиҥҥи бу орто дойдуга биһи сахабыт төрүт сахалар сатаан сахалыы хаҥарбаттар. Это мин французтар диэн ааттыыбын, блин нууччалыы сахалыы хаҥараллар. Я сейчас кэлиэм, онтон поеду диэн инник олордум. Бу кыргыттар наһаа үчүгэй баҕайытык хайдара сахалыы хаҥараллар, олохтон нуучча сирэйдээх, олох күлүмүрдүү сылдьар харахтаах, алмаас курдук харахтаах үчүгэй баҕайы кыргыттар. Кыргыттар иһи бу саха тылын маннык эһиги эккитинэн-хааҥҥытынан сайыннара сылдьаргытыттан мин үөрэбин, көтөбүн. Хардаҕанаҕа ситиһиилэри бараҕын спортка. Махтал. Үчүгэй баатык маннык ыллаан туойан бэйэҕин инник мишээрдээн өссө хаххыы хайдан иһэргэр баҕарабын. Наһаа үчүгэй. Молодецтар. Дьэрэ, көрөөччүбүт, көрөөччүбүт алгыс тылларын оттон эппитер хаммытын иҥэриэххэйиҥ диэн. Махтал. Биһиги хайҕанан ыллыбыт. Хайҕанан ыллыбыт. Дьэрэ, оттон күндү оҕоттор, оттон ыйытыыбыт хоруйдарын WhatsApp нөмерге хоруйан ыытыаххыт диэн эрэнэбит. Сөптөөх эптэри сөптөөх эппиэти WhatsApp нөмерге хоруйан ыытаарыҥ. Күн доҕоттор билигин кылгас рекламаҕа тохтуубут. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже сейчас. Дом сдан. Застройщик СПЗ ДСК-1. Күндү сахабыт дьонугар уонна ыалдьыттарыгар сибиэһэй таба этин киилэнэн уонна миэстэнэн атыылыыбыт. Эрбээн тиэрдэн биэрэбит. Эт бары сертификаттаах, докумуоннаах. Аадырыспыт Дьокуускай куорат, Бүлүүскэ переулок иккис корпуһа, бастакы павильон. Билсэр нүөмэргит 32 00 23. Дьэрэ, индустрия спецодежда бар дьону маҕаһыыннарыгар ыҥырар. Үлэҕэ кэтиллэр букка-балка сылдьарга анал таҥас талбытын, атах таҥаһын арааһын булуоххут. Сыаната удамыр, туруга туйгун, көрүҥэ үгүс. Бу аадырыстарга кэлэн дуоһуйа атылаһын. Классика и современность, традиции и будущее в самом сердце столицы для вас от профессионалов ресторана «Тыгын-Дархан». Органическая натуральная кухня «Тыгын-Дархан». Незабываемый вкус севера. Вкус Якутии. «Тыгын-Дархан». Знак качества. Артезия – это вода из кангалакской скважины, которая работает круглосуточно. Здорово иметь возможность пить свежую и чистую воду в любое время суток. Не откладывайте заботу о своем здоровье на потом. Выбирайте Артезию и наслаждайтесь чистой водой. 8 и 9 апреля Торгово-промышленная палата приглашает в Кружало на традиционную выставку национальной одежды и украшений «Ыһыаҕым саргылаах таҥаһа кэскиллээх киэргэлэ». Приходите, ждем вас! С 9 часов 1 апреля по 30 июня текущего года начинается прием заявок на участие в распределении разрешений на добычу охотничьих ресурсов способом жеребьевки. Для получения услуги зайдите в свой личный кабинет на портале eyakutia.ru. Найдите услугу заявления на участие в жеребьевке по распределению разрешений на добычу охотничьих ресурсов, в отношении которых устанавливается лимит их добычи. Затем заполните заявление, введите и проверьте свои контактные данные и отправьте форму на согласование. С 1 июля в течение двух рабочих дней формируется список претендентов по видам охотничьего животного и по районам добычи. Процесс жеребьевки будет транслироваться на официальном сайте Министерства экологии, природопользования и лесного хозяйства Республики Саха-Якутия. По окончании жеребьевки в личный кабинет заявителя поступит информация о результатах жеребьевки. Легко и удобно. Портал eyakutia.ru Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Кэрэ күндү көрөөччүлэр маҥнай утаа биэрии иннинэ биһиги ыйытыы онньоппуппут ол курдук Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо сүрүн геройдарын ааттаталааҥ диэн. Аны күндү оттор Ньургун Боотур олоҥхону аахпыт буоллаххытына, оттон хас биирдии саха киһитэ барыта билиэхтээх буоллаҕа дии. Онон аахпыт буоллаххытына, билэр буоллаххытына эппиэттэри ыыталаарыҥ. Оттон биһиги WhatsApp номербит үлэлиир 8914 279 сүрбэкки 62 номергэ хоруйбутун ыытаарыҥ. Онон күндү билиҥҥи туругунан биир даҕаны сөптөөх хоруй кирбэккэ турар диэтилэр. Дьэ, кытаатын, кытаччы көрүн. Бирииһи көрдөрөр үчүгэй. Диэбит курдук тоҕо диэтэххэ бу олус үчүгэй жемчуг киэргэл маҕаһыыныттан биһиэхэ олус кэрэ сэбэрэлээх оҥоһуктаах бэлэх баар. Кытаатын, эппиэттэргитин WhatsApp номерга ыыталаан. Салгытын аныгыскы ыалдьыппытын. А, кэлэр ыалдьыппытын кытта билсиэххэйиҥ, биһи студиябытыгар киирээри турар Ольга Булкина ытыс тыаһа Ольгаҕа Ольга Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна наукатын министиэрстибэтин иһинэн үлэлиир аныгы технология институтун уһуйааччыта өссө ону таһынан кини сүүрүннэн сөбүлээн дьарыктанар холобур профессиональнай сүүрүк диэтэхпинэ сыыспаппыт буолуо. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн, Ольга. Дьэрэ, настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Бэйэн тускунан билиһиннэр, көрөөччүлэрбитин тириһиргииллэр аҕай. Мин балаана Ньурбаттан төрүттээхпин, Киэх Ньурбаттан. Онно оскуоланы бүтэрэн, ахсыс кылааска дылы ньучча кылааһыгар үөрэммитим. Онтон тохсус кылааска кылааспытын хайдара холбоон кэспиттэрэ. Ол иһин буллаана саха кылааһы холбоотулар. Аха, бу үс кылаастан икки кылаас оҥорбуттара. Ол иһин буллаана саха кылааһыгар түбэһэн хаалбытым. Хадары наһаа үөрбүтүм. Аха, онно буллаана киммит учуталбыт буллаана Хэмин Акымович Потапов. Кини буллаана саха тылын учутала. Аны буллаана саха тылын туга уруога буллаана туох уруттарар диктант сөп онно хуртарар аны арыйан көрөбүн уже хуруйан бүтэн баран барта кып-кыһыл о диктанын диктаным аха хатаан хуруйбаппын иэн булла дии сахалыы Лахин бир кэпсэтэбин разговорныйым бар Ону хан бир ол кып-кыһылы көрөн туран кини Түөт оны биэс гына туруорааччы. Онтон хадара кыбыстаһанааччыбын. Хада мин бииргэ үөрэнээччилэрим аҕыйах сыыһалаахтарыгар атын оценкалаллар да сыана туруорар. Онтон миэхэ улаан иһин биир хайаан даҕаны түөт биэс иһин туруорарта. Онто бэйэҥ ана артаҕын ныкканара буол диигин. Оттон тардыһарым курдук баһылаахчы санаабытым. Холобур, аһары хомойботун, кыһалыннын, холобур, бачча биле холор биле хатыр, аха, сахалы тылынан хуруйа хатыр, холор, хуох мин хуруйбаппын диэн, аха, өйөөн Өйөөн, аха, өйөөн хайырата. Антон буллаана книга берер болбута. Каралаан, каракый тохтары кэпсээннэри еген. Ал хахатылын чутала. Хахатылын чутала, хахалы. Хахалы ағабын, ағар этим. Апонно хайдарын ха ааҕыахпын наһаа баҕарбат этим. Бара онньуу баран хаалаллар оскуола кэнтэмин эмиэ онньуу барыахпын баҕарар буллаам диэ. Онтон хайдар һэн биир көрөбүн тэтэрээппин кып-кыһыл ол кыһылларым дара суобаспар хайыыр курдук этэ. Ол иһин буллаана кыра-кыралаан ааҕан киирэн барбытым. Ол кэнниттэн кытар тэтэрээтим кыһыла аччаан аччаан аха. Дьэ дьиннээхтии биэс уонна түөт ылар буолан наһаа үөрбүтүм. Оччоҕуна билигин ушталгар махталым муҥура хох буолуохтаах буоллаҕа. Аха, оннук буоллаа. Ийэ тылыттан үмэтин үөгэйин эккэр хаҥар эҥэрбитик. Кини улахан кини улахан оттон кылааттаах диэххэ наада. Оттон мин маннык ыйытылаахпын сахалыы кинигэни төһө ааҕаҕыный? Баарын Евгенияттан эмиэ ыйыталаспытым. Аха, сахалыы кинигэлэр ааҕабын, аха, кинигэлэр ааҕабын, кэпсээннэр ааҕабын. Амма Чыгыйа, Софрон Данилов, оны да туттара. Антон бу үһөҥүтүттэн итилэһэхпин баарабын саха аһын хайдах антон тугун ханныгын хөбүлүй баҕал сиикэй сылга этин хөбүлүйгүт буолуо. Вообще. Тоҥ балык, Хаан, быар. Ото Евгения хотуттан төрүттээх ото үөрэ көтө балык. Балык, балык, балык миинэ диэн курдук да. Антон ис миинин О, болчактаах миини вообще. Нрык миннигес дехан. Самый миннигес мин ити именно ежик инден. Ежик. О, ежиктаах мин диэн буолар. Вот. Оҕолор инник дииллэр. Бэйэҕит сахалы аһы астыгыт дуо? Астаам баҕаллаа дии. Ордук ханныгы сөбүлээн астыгытый? Ой, барты. Алаадьы. Алаадьы. Алаадьы хата обязательно. Көрчөх Ото баһардаан холор спортсмен киһи быытынан хахалы аһын холобур улар уратылаах туо эбэтэр бүй дьарыктан олорор дьол бартын мото еңебиан. Отон мин наһаа оннук аспар наһаа оннук туох привередливай буолбатахпын ас туох баарын барытын сиибин ол курдук саха аһын эмиэ ынырык хөбүлүүбүн алаадьы да буоллун хим бир алаадьыбыт туох самай туох буоллаа дии сыаналаах индин курдук ханна бараргытыгар наар алаадьы астыыбыт Э, сэрэ бу кыргыттарга звонок кэллэ эмиэ. Чүбүт кыттыһар үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэ. Үтүө киэһэнэн Евгения Шамаеваҕа орто халыммат туруйа хал. Оо, ыраахтан эриэн тикирмиттэр. Уонна там биһиги бастан туран вопрос диэн орто халыма мелодистарын ырыаларын таһаарыа дуо диэн уонна биһиги кини бу гастроллукаларын кэтэһэбит уйдуу айхаллыбыт уоннаттан Даша киниэхэ баҕар этибит улахан ситиһэр үрдүк дабайыылары ортакылымалар биһиги эҥин поддержкалыыбыт уруй-айхал Сөп, махтал, олус үчүгэй. Дьара Евгения тутатына биир куплет ырыаҕыттан иһитиннэр баһаалыста. Бу эфирга көрөөччүлэр бүтүгэр анаан уонна эриэн тиийбит киһибитигэр анаан. А так вопрос ыйытта батахта хуохта. Ыйытыытыгар эппиэттэн кэс. Таһарабын бэйэм дьоммор кимин баар таһарабын. Ким баара тыллыым. Эп, уонна чо ырыаҕын. Антон биир эмит ырыаны ылбаҕай ырыаҕынан биһиги чор кулгаахпытын истэрбитин курдук. Дина тохтаан буолар бэрт булуохтаата. Тохтун биэрэрим буоллар. Плюсовка. Та буоллун. Буоллун да. Аха. Эсколоскынан. Ханныгы, ханныгы, ханныгы. Орто халыма туһунан ырыата. Токкуй доллардахха көрөөччүлэр бүтэр этиэххэ тэриэн тиэн кэлбит киһи холору биир дойдулаахтарын ырыаларын ыллыы хата индиэн холбур баҕаханаатын этте дии. Евгения тиэм диэтэ. Дьара ырыабыт барда быһылаах. Да, ханныктын ыллыыбын диэн. Олорон ыллыыбын дурба. Кылгастык припевын эбэтэр куплет. Биир ырыабын намистим ол ырыабын өйдүү хатыларым бытаан ырыабын. Турабын да лучше. Чэ тур. Аа, турабын ыллары. Бэҥ билэн. Хайдаҕара олорон. Чуотина Дьэ, ыраахтан эрэ көрөн турар, буолаҕын эн туохкуттан кыбыстан, буоларгын таайа өйдүү сатаан, сылайдым олус тумнан, аһаргыттан кэлэн ыйыт сахалы хантан сылдьарбын, ама кистеми доҕор ким диэн буоларбын, эн аттыгар буоллахпына мин кынаттанан, көтүмэтэ бастан кэлии Олус үчүгэй! Мээнэ холобур профессиональный ырыаһыттаҕына маннык ыллаабыт. Батта тутатына ыллаа диэтэххэ. Үчүгэй ылбаҕай ырыатынан Ити дьигина ыллаабытыгар диэн ырыам ити. Припевигэр орто халыма. Илдьирийбит кулгахтарым хымнаатылар диэх. Чэр оттон күндү көрөөччүлэр, күндү ыалдьыттар, билигин эһиэхэ анаан кыракый оонньуу оонньотуом сөп. Ол оонньуноттон сахабыт сирин историятыгар, саха фольклоругар сыһыаннаах, спортка эмиэ сыһыаннаах вопростар бааллар. Викторина диэххэ. Оонньуу быраабылатын быһаарабын. Били оскуолаҕа олорор оҕолор курдук мэ бу быһыжар быһыжар буолбаккара илиигитин боло. Арый оттомноох оҕустук. Маннык илиигитин унаҕат ону мин эн диибин. Дьэрэ, оттон бастакы ыйытыы. Ньургун Боотур кэргэнэ кимий? Ой, Туяра. Туяра Мако буолбатах. Ой. Асса. Ани. Эбэтэр бэринэбит диэн этэ. Туярма Ко балтыта. Мин бэринэбин. Дьэрэ. Ким эрэ Ко диэн. Хараз. Кыыс Ньургун диэн. Кыыс Ньургун. Э, да? Туярма Ко буоллаҕына кини кэргэнэ буолбатах, Туярма Ко балтыта. Ньургун Боотур. Онно бутуйаллар. Салгыы иккис ыйытыбыт барда. Ал уот иччитэ ким диэн ааттааҕый? Ал уот иччитэ. Ал уот иччитэ Чэпчэтии буолаппыта хата. Чэпчэтии. Хатан диэнтэн хаҕаланар. Хатан Тэмиэрийэ диэн. Оттон өссө уһуннук аттыллар олохтор. Уот уккан тойону байым Хатан Тэмиэрийэ инди курдук эп иччилэр. Чэн оттон ыал диэн тылга сөп. Болҕойон истиҥ. Ыал диэн тылга хас дифтон баарый? Биир да. Ким уунна бастакы? Чэрэ? Сардаана уунна. Ыал диэн да. Ыал. Ханнык дифтон баарый? баарый? Хэп кеттигитте. Биир. Аха, биир. Оттон өссө ону таһынан итара буллаххына, саха тылыгар хас дифтонуҥ баарый? Ой, хас арта? Ааты талыахха. Саҥаран көрүөххэ. Чэрэ? Үө баар биир. Үө. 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 Ие. Е. Онна эси бир. О. Түөт. Түөт бар. Чэ барат беттәтилер. Е, е, о, онда үе бар. Ота те бэм да долгуйан Боотурдааҕы диэн хорого ыарахан баҕай просто хаки. Чэ билигин салгыы ыйытылаһабыт. Дьэрэ. Эн барына. Барым бар Ким эрэ барына. Чэпчэки буоллун. Төлкө айымньы айымньыны ким суруйааччы, ханнык суруйааччы суруйбутаттан? Ким суруйбутай? Николай Якутскай. Аха, у у набыт. Молодец. Тэн билигин буоллаҕына арый судургу соҕус ыйытыы Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинэ ким диэни? Орохтор буккуллааччылар. Эр хардана? Мэҥэ Хаҥалас киинэ дьэ. Киинэ. Аха. Майа. Ауах. Майа болмадах. Аны кыра эбэни, Өлүөнэ эбэни туораан. Бэстээх. Аллара бэстээх болар. Сөлбү Аллара бэстээх дин. Олоҥхо дойдутун, олоҥхо дойдута диэн ханнык улууһа ааттыылларый? Сунтаар. Ок, чэ. А, чей вопрос? Он спорт тематын маны ыйтыахха. Спорт тематтан ыйтылаһыахха кыратык, аха. Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Ивановта кимнээх буолалларын билэбит. Кинилэр Ханнык улуустан сылдьалларый? Ханнык улуустан төрүттээхтэрий? Чурапчы. Чурапчы кимий? Чурапчы кимий? Сылан диэн. Ох, ким төрүттээх Чурапчыттан? Павел Пинигин ханнык улуустан сылдьарый? Александр Иванов хантан сылдьарый? Роман Дмитриев хантан сылдьарый? Жарый ыарахан абыста. Павел Пинигин Чурапчы. Чурапчы. Александр Иванов Сунтар. Роман Дмитриев Эдьигээн. Аны бары бары ол ким Коркиҥҥа дьарыктаммыттара Чурапчыга. Михаил Ефимович Николаев диэн кимин билэҕит? Саха сирин маҥнайгы бэрэсидьиэнэ. Ханнык улуустан сылдьарый? Хаҥалас. Хаҥалас. Ой, молодец. Салгыы Антон билиҥҥи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев ханнык улуустан сылдьарый? Ньурба. Бүлүү да. Бүлүү да. Ольга Билетова Ньурба Үөһээ Бүлүү да. Айсен Сергеевич Николаев Ил Дархаммыт Үөһээ Бүлүү улууһуттан төрүттээх. Саха сиригэр хас улус барый? Ани, тута. Отуттан тахса улус. Антара 36 иэх. Молодец. 34. Бар Антон өсөн таһынан өссө Городской округ Жатай индине билинэхтэрин 36 булаллар. Сеп. Алексей Евсеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй Улуу Бөлүһүөк сир түннүгэ саха литературатын төрүттээччи ханнык улустан төрүттээҕий? Ой, билбэппин. Успейдаан Татта. Антон билигин аттан бүтэһик ыйытыы буолуоҕа. Арый туох оҕус, толкуйдуур оҕус ыйытыы. Күннээҕи олоххоттон ыччат да буоллун, кырдьаҕас дьоммут да буоллуннар, бэйэбит даҕаны буоллун, сыыс тылы наһаа туттабыт. Уже диэн тыл бар. Уже диэн тылы сахалыы хайдах атыннык этиэххэ Дьэ. Дьэрэ? Уже киһэ буолла. Энден. Дьэ, буотахта. Дьэ киһэ буолла. Әссе. Уже кэллэ, дьэ кэллэ. Ол курдук. Анна майгыныр. Курдук диэн как так диэн буолла. Как так диэн. Уже киһэ буолла. Киһэ буолла. Бу? Киһэ, уже киһэ буолла диэн. Хобу. Ани, киһэ буолла дии. Хоро истэнэрибит хотугулу. Чэчэпчэ Холобур манна диэххэ реклама буола оҕуста диэн көмө туохтуур бар. Оҕуста диэн. Киһи буола оҕуста. Хаарбыт уулла оҕуста диэн курдук эттэххэ. Бэлиэр кыайыы күнэ бу кыайыы сыла бэлиэр 75 буолла. 75 сыла буолла диэххэ сөп. Аны таһынан өссө хайыы үйэҕэ диэххэ сөп. Хайыы үйэҕэ биэриибит бүтэрэ кыра хаалла диэн курдук. Уонна өссө таһынан уустаан ураннан этэр буоллахха көрөн баран чыпчылыйыах иннинэ этэн баран эҕэриэх иннинэ диэххэ. Текари уустук оҕус буолуо э. Уустук бикини былааллык бүгүн бэйэм долгуйан эрэбит. Аача хынньа да түһүөххэ кэр аҥардарбытын бэйэн эмиэ хынньа. Интернет ситимиттэн билигин ырыалары, сахалыы ырыалары истиэххэ. Сынньатан бистилэр да. Болҕойуу тохтобул. Уолан бүппэт үрэх буолан кутулла туруо Ийэм миэкэм, ийэкэм барахсан Охтан да ордук күндүгүн миэхэ Ийэкэм, ийэкэм барахсан Билбэппин эйигин, билбэппин акын, көрбүтүм эйигин, өйдүүбүн куруттун хара-хара, харахынан мин диэки көрү-көрү. Сарданалаах күөх хонууга илигиттэн ыйга тута чуумпу таптал хаммам кытыла эрэл биһигэ Дьөрүгүн доҕоттор, оттон биһигиҕэ билигин эмиэ салҕыы ыалдьыппытын ыҥырабыт ол ол курдук Надина Эльпис. Дьэрэ, студия көсүөҕүн ырыаһыт, ааптар, мелодист, Абый нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Дьэрэ, достустуһунан студия көсүбүт үтүө киһинэн Надина. Дьэрэ, саха киһитин сиэринэн, хантан хааннааххын, кинтэн киннээххин, Дьэ, хайдардан кэбис. Это кэбистик я. Абый бочуоттаах олохтоох Диэн баран. Чаболун. Аа, чаболун. Аха, ото мен төрүтүм дьиҥэр Казахстан, Казахстаҥҥа төрөөбүтүм. Өссө дии, Аха, төрөөн бараммын онтон ийэлээхпин кытта абыйга кэллэхпитчи. Мин ийэм буллаҕына направлениенан кэлбитэ, врач быһыытынан, враһынан үлэлээбитэ отучча сыл абыйга үлэлээн баран билигин чукурдаахка үлэлии сылдьар враһынан. Эмиэ хоту. Эмиэ хоту. Сөп. Аа, дьэ, Надина, то мин бэйэм тус ханаабына тема саха эстрадатын, отой биир өһөбүлээн истэр ырыаһытым, ырыаларгын бартнастынабын, күн ээйи истэбин диэххэ. Махтал. Дьэрэ? Дьэттэн айар тутар куттаах киһи сахалыы ырыаларыттан сүрдээх сүрдүк айаҕын, сүрдээх тутаҕын. Ити иэйиҥ эттэн эйиэхэ хайдах киирэрий, тугу көрдөххүнэ дуу, тугу Уонна ырыаларыҥ бір сахалыы дии. Үксэ сахалыы. Аха, сахалыы. Тоҕо тахыы киирэрин. Билбэтим бэйэм кыра эрдэхпиттэн творческай соҕус киһибин. 11 сааспыттан ыллыыбын. Аха, оннук курдук институт институкка артистическай государственный институкка киирэн бараммын хайдах эрэ онно иэйилэр киирэн киирэр буолбуттара дьиҥэр актерскай режиссерскай үөрэннэҕим дии актриса идэтигэр онно дьоммун гитараҕа оонньуур этим хайдах эрэ маннык бииргэ мунньустаммыт оҕолору кытта били однокурсниктарбын кытта олороммут иҥин олорон эрэ сразу айан кэбиһээччибитиҥин ырыалары хайдах эрэ оннук курдук үөрэнэн хаалбытым ото инник айар буолбутум ырыалары ото конечно туох диэбит курдук туох эрэ долгутаар туох эрэ туох эрэ туохпун долгутаар сүрэхпин дууһабын долгутар булаана хуруллар булла дьиһин биир ырыа оннук курдук Дана кыргыттараттан баргатыттан ыйыталаһабын билигин хас тылы эккигэр хаҥатын иҥэринэ сылдьаҕытый Баҕар саха тылыттан, нуучча тылыттан уратыны, баҕар эмиэ английскайдыы дуу, немецкайдыы дуу. Нууччалыыр. Атынаа тоох. Ата соҕуруу дойдуларга сылдьан баран английскайды эмиэ онон-манан кыралаан билэбин. Сөп. Разговорная эмиэ. Аха. Ээ мин Ольгаттан баарын ыйытаары гынан баран, умнан кэспиппин. Холобур, холобур үксэ чэ бу дьонноро нуучалар буолуо дии санаабыттар онтон Ольга холобур аҕан Аҕам кэлии. Кэлии уонна хантан сылдьарытай? Туох Германияттан. Германия оччоҕо немец. Ээ, олус интэриэһинэй. Аха, уонна Ольга туһунан этэр буоллахха кини баарын эппитин курдук сүүрүк. Уонна мин ийэм Аҕам диэн республиканскай спортивнай күрэх эһэй кыайыылаахтара буолаҕыт. Олус хайҕабыллаах. Дьиэ кэргэнинэн бары спорду өрө тутар эбиккит. Дьиэ кэргэнинэн бары. Оҕолоргут сахалыы эмиэ иитилэхтэр? Сахалыы иитилэхтэр, аха. Улахан улахан кыыс буоллаана Авелина диэн. Кини буоллаана акробатикаҕа сылдьар уонна спортивнай ориентированиенан дьарыктанар. Туохха Хабаровскайга им баран республика чиэһин көмүскээн Кыра кыыс Милана диэн, кини улаана сборная харбыырга сылдьар. Аха. Аха, дьэрэ Надина иэйии тахайдах кэлэрин биһи иһиттибит. Аха, дойдугар сылдьаҕын, холобура эмиэ ыраах баҕай дии хоту. Аха. Дойдубар Казахстаҥҥа баран кэлбитим хотурутааҕыты хэп. А так хоту эмиэ сылдьаһатыбын билин бэйэм эмиэ. Этэргэ дылы икки дойдулаах курдук буолан хаалым булла. Биологическай уонна ханна улааппытым миигин иитэн таһаарбыт дойдубун. О, бу сыл буолбута, сыл буолла. Хаччыбатаҕым. Онтон мин маннык итилаахпын. Холобур, хайа-хайаҕыт даҕаны бу киэҥ нэлэмэн Россияттан даҕаны атас дойдуларга эмиэ кэриэҕит буллаҕа дии. Онон хаамай күстээх таптал дойдуга таптал дииллэр. Дойдугутун төһө ахтаҕытый онно дьаҥыт? Ахтан бөҕө буолла дии. Барабын дии, домой, дойдубар барабын дии. Онно кэлэрбэр ынырык сайыһабын, 5 күн наада уоскуйар бар. Ытаан ньарылыыбын. Ынырык куһаҕана ыарахан кэлэрбэр. Ата Надина еха туоҕамит көрөчөс түгэн бар этэ да о жа нууча диэннэр холор нуучалы кэстетеллер кыһалла кыһалла Аха, онтон хайа отой хахалы хаҥарар Бар это көрүдьүөс билбэтим көрүдьүөс баар духуоҕа Аха. Ото көрүдьүөс буотах биир эмит түгэн сахалыы билбэт диэн диһаныллар да Ол ырааттаҕа дьэ миигин билбиттэр ыраатта дьэ республика барыта билэр. Оннук оннук тохтор. Ото бары бары хөхпүттэрэ буоло. Аа ыраатта ол уже ыраатта. Сөхпүттэрэ. Тахсаҕын онно хахал ырыаныллыгын уонна ох дьон бөҕөтө хөхпүтэ буоло. Батта. Өссө өссө биитин хотугулуу акценнаахта. Бастаан оннук этэ. Жата хаха үгэһин төһө туһана тутуһаҕын сахалы аһы бу кыргыттартан ыйыппыппыт эн астыыгын до хаамый хөбүлүүр сахалы аһын. Аха. Самый хөбүлүүр сахалыы ас дигин ду. Тоохоттон саламаат сөбүлүүбүн. Ай, Аты итинник диэбит курдук. Тоҥ быар балык Аа, аты биһиэх, конечно, биһиэх абыйдар. Мин булааны Балык маннык диэн баран сылдьар дьоннор буллах. Маннык итилаахпын ити Байанай бөлөх ырыатын үрдэ сүрдүгүттэн Сурук. олортонгон. Итини ити хайдах айаха кэлбитин, хайдах итерин хөбүлээбиккин кэпсиигин. Ити буллаҕына биир чугас дьүгэлээхпин. Аха, Харчана диэн кини Бүлүү. Аха. Ону туох ити ырыанынаар холбоон баянайдар били холобура туох диэбит курдук. Олоро буутун ханна эрэ бараммыт. Рестораҥҥа ду ханна ду. Ол наар ол ырыаны холбуур буолбут. Ну, постоянно ол ырыаны холбуур. Ону туох бу ырыаны наар холбуугуну? Наша Надина ылла, мин таптыр булахан ыллыыбын диэбитэ. А чоҥоллуур булла хим би хайан ыллым хоҕа истиэх короче диэн бараммын. Онтон хайдар үчү бай атыннык идея кирбите, онну запистан кэспиппит атыннык кавер гынаммыт. Сеп. Микита баран онньоппутун. Дьэрэ, онно кыйылаахпыт. Дьэрэ кыйылаахпыт билиннэ быһылах. Биллэн. Дьэ, онон күндө билигин буллаҕына сөптөөх хоруйун тон хоруйдары этэби буллаҕым дии. Дьон оноттон саха Ол иннинэ мен кыайылаахпыт номерын этэн кэһиэм. Төрдон 2 514 биһиэнэ бары толус чиэһинэй, ыраас. Төрдон 2 514 диэн номерынан бүтэр. Номерынан бүтэр. Аха, кыайылаах хотто уонна дьайан кылгастык хоруйун. Администратор тахсан бидискитин тиксэриэҕэ. Дьону күн доҕоттороттон саха тылынан уус-уран айымньытын кылаан чыпчаала олоҥхобут биир шедевриальнай диэххэ ду олоҥхото Ньургун Боотур олоҥхо сүрүн дьоруойдарын ааттатылырбын көҥүллээн. Дьэрэ Айыы умсур удаҕан, үрүҥ уолан, Туйаарыма Куо, Күн Дьирибинэ, Уот Уһутаакы, Уот Садаҕа Моҕой, Кыыс Кыскыйдаан, Сорук Боллур уонна Симэхсин эмээхсин. Ити сүрүн дьоруойдар буолаллар, онон таһынаттан элбэх Барытын эппит дьоруойдар киһи элбэхтэр. Микита. Онон күндүҕөттөр Олус кыйылааҕы үчүгэй. Боже. Синники эҕэрдэлиибит. Диэта бүтэр долгуйдубут. Олус үчүгэй. Аха, бэлэх күүтэр кыайылаахха. Аха, уонна Надина бүгүн биһиэхэ отой олус хам өһөбүлээн истэр ырыам бу. Күнэ истэбин. Аха, жара ылбаҕай ылбаҕай ырыатын бэлэхтиир. Пожалуйста. Аха. Ырам эн илпитин Дойдубуттан миигин биир сайын Толору эрэллээх этиҥ. Көрсүөххэ диэри.